Yes, that's coming in the yeah, hey, Menir, I'm a pet at this game. Hey, Menir, that's mine. Yeah. All right. Plan that in the house, but didn't abazali babo bebahle ukutonyukayo siphuma kwipasika besibethela uYesu besithi sisekhethe manje emthandazweni. Alright, mandibulise kubazali, ndibulise kwistaff sonke, ndibulise kwi-guest zethu, sibulise nakosingaye ababahle kangaka abasibethulana. Wow, I can't even shy. Hey. Okay. So introduce speaker. Bese kuchiwo ke apha ke kwathiwa sothetha amazwi phezu kwenu. Sike siye ukuthi le nto le sozibento njengoba yenza ngehomework yami. Uyabona? Wena hayi ngizothetha insikelelo. And akho nto namandla njengamazwi. Amazwi aya ukamba sometimes ndike ndenze umfundisi wami ke sisebenze kwa SCO nakwa Youth for Christ. Sidla ngokwenza lamazwi xa saqala icamp sithi ku student ba masike zicinge ukuba ngesiphi izinto ezi5 eziright umuntu okhe wazenza. Xa icinga umuntu aphakamisa isandla ufanele uthatha ixesha umuntu acinga and then sibuze ngoba sicela nje ezi5 ezi-wrong okhe wazenza. Akho need uba makacinga umuntu because unegative ngawe qala before onye umuntu athethe another word phezu kwempilo yakho. So silapha nje namhlanje nje kwenziwe yonke lento lena isithi because sinqonelela okuhle empilweni yakho. Hallelujah. Alright, ke mna ndingoko busakwe umcethe isiduko ezaziduko zingalambiyo. Buthi banomcethe olambayo bomazi bangomcethe lo. Umntaka mama qha uzibize ngomcethe. Hallelujah. Apha ke sizo introduce ke ispeaker sethu, our guest speaker uMr Yose. Uzale ngqamakho ke sidla ukuthi ke singaba ngapha kwecingo thina ke. Yabo and we are proud xa ukuthi singaba seTranskei. Ukhulele eCape Town lapha eMdantsane. Uyeke njobe khulele lapha eMdantsane. Ku leadership roles zakhe iyaba leader kwa SCO. Uqale ukholwa esekhulani. Waba upresident ekhulani we-SCO. Waphuma bheke eFort waseva kwikomiti zase-Fort kwi-SCO. And then futhi former ward councillor yaka ward 20 bengu secretary khona. And then kumfundisi wase-Baptist Church. Usebenze ke eNzaliseko primary usebenza khona. Utshatile. Sorry nibazethuna. Ndiyabona uba intloko ziyehla ngoxa uthi utshatile nosisinesh Yose ebezaba khona apha but ubanjwe nje into zomsebenzi. Bana abantwana basebabini. Hallelujah. Izwi lithi qhamani nandi. Kusekho amathafa noko. Uzawuzalisa lo mhlaba ngokutsho kaThixo. Hallelujah. And then aba bantwana babini ziboys. Ufunde ke i-primary education yakhe uyenzile phaa eFort.
wasebenza evuselela public primary eKapa eKhayelitsha, waphinda wasebenza nasemzoxolo. Ngoku uphake kwesi sikolo bendisibizile eNzaliseko. Wenze iBachelor of Social Sciences eFort Hare, futhi postgraduate certificate kwapha eFort. Currently he's doing Bachelor of Biblical Studies Baptist Theological College. Yes, we balance ngodonga, hey. So uyozininzi ke umfundisi into azenzileyo, kamba ezi pages ngeke ndizigqibe zonke. Singazichaza zonke caba sesoyeka noye esikolweni. Masipheze kwezi sichazayo, but ke akekho omnye umuntu ingekho yomfundisi uPastor Yose. Abaninzi bamazi njengoSiduma. Eligama ke laqala esepha eNasikeni eKhulani, simbiza as uSiduma. Nangoku ke very humble man of God, very humble. Kuthiwa umuntu humble thethwa ngale ndoda. And ke njobe zona imotivator nje, akhange kusuke kube kulula ebomini bakhe. Besikhula sobabini, sisokola sobabini. Sishare nebhlukwe ezi nezihlangu because siphuma kumakhaya underprivileged. But sasimane simotivatana ukuba one day izayifunda eFort. Iliphupha into yofunda because ubona xa ukhula une-dreams, xa ubuza uba uzaba yintoni, uzaba ngugqirha, because ingqondo yakho awukayazi insokolo. Immediately uhit insokolo ikubetha idream icime. So sasimane sikhuthazana ke, sancedwa nguThixo empilweni yethu, into esasizithetha ngathi zenzeka. So nakuni bantwana bami ezonto ezo zingenzeka. Bandingathatha ixesha ke ndizamotivate apha umfundisi wami esaphakama noba ngephi na inantsika DJ. Awuzazithola xa semile. Thank you. Ndenzela uba ke sithule ke kwenzela ke ndizothetha. Mandithathe ithuba mandibulise kuprincipal utata uGqili, ndibulise ke-HOD, ndibulise kootishara bonke balapha eLangelitsha, ndibulise i-SGB, ndibulise abazali, ndibulise nabantwana baka grade 7 onomngqushwana, onotakalana, onoScooby-Doo, onoJelly Tots, onoMarshmallow, onoZingle Shark, onoMiss Delphine, onoMrs Bean, onoBatman. Okay ke bantwana bam, masithetheni ne, then siphinde sithule kwamsinyana, because imini yenu le siyavuya xa nonwabile. Cha sithethe siphinde sithini na, siphinde sithule. Mandithathe ke lithuba ndibulise wonke umuntu okhoyo apha ngelihle igama lomfelo wami uYesu Kristu, amen. Ndithe xa ndisiza apha ndakhwelisa abazali ababini ababahlemana. Ndiqonda uba andikwazi nokubadlula nabaya. Ndibathembisile ke Mr. Busakwe, ndathi ukhona abafana ababatshadanga. Ndibathembisile apha nto bakhona abafana soza abantu abahle kangaka. Bamkapha bengenaso, bengafumenanga nto. Xa ndifika apha tshini bahle abazali abalapha. Bendiba ndibona abantu abahle kanti andikaboni into. Ndangxama ngothetha, nibahle bazali, kakhulu ndicela nizikhwabele man.
Okay, ndicelwe ke manizothetha nabantwana kudliwa ngamntu ke. Mandiqale apha kuthiwe it's a tie ceremony. Nanga amathayari nanga lapha mahle. Litayi lokuqala elabantwana bazalinxiba niyeva. Elesibini itayi nizalinxiba high school. Elesithathu itayi eniza kulinxiba nizalinxiba tertiary. Niyaqala ngokunxiba lamatayi. Apha kwa education sine phases bazali bam. Sine foundation phase, sino intermediate phase, sino senior phase. The reason why abantwana kufuneka benxibe lamataya because bakwa grade 7. Grade 7 ngokukarhulumente ngu-senior phase. Bona basisiqalo sika-senior phase. If mhlawumbe izinto bezisenzeka kakuhle ngesisithi base-high school aba bantwana. Sibanxibisa ke lamatayi sisithi kubo sisiqalo sobomi obu kubo. Bangena high school. Kuqaleka izinto ezintsha ebomini babo. It is a beginning of the new things. Siyaqala ngoku. It is the beginning of challenges apha kubo. Qala phaya endlini. Ngoku ebemncinci umane umteketisa uthi umvasa nomvasa. Ndiyafuna ukuthi bazali bamakho nomnye ngoku ofuna uvaswa apha. Okay, thank you. Mamelani ke bantwana bam ndifuna uthetha nani ke ngoku Stefan. Ngoku ni kwa grade 7. Njengokuba ni kwa grade 7 nje sisiqalo sezinto ezintsha. Ngesithi nise high school letha lo nokuba nilapha. Ngoku bomi benu buqalwa zi-challenges, the real challenges. We are here uba sini motivate. Ayifihlakelanga ngokuba abantwana bethu bathi xa befike high school bafike batshintshe. Omnye uthi ngoku right ngoku lapha elangelitshe right nyani in the true sense of ubu right. Xa bexelela utishara besithi mzali right umntana right nyani abaphosise nabathengi buso bakho. But xa befika high school bafike batshintshe. Not all of them, but some of them. Abanye bayazibamba imfundiso zasemakhaya, abanye bayazibamba imfundiso zabazali, abanye bayazibamba imfundiso zasekuhlaleni, some ke abazibambi xa befike high school. This is a foundation bantwana bam yobomi benu le ye-education. Urhulumente ubomi ubudesigne such that okokuba kule generation yenu if you are not educated uzawusokola. Xa unikwa i-homework apha esikolweni ungazenzi uzawusokola. Xa unika i-classwork ungazibhali uzawusokola. 1. Charity begins at home. Ingqeqesho iqala ekhaya. Awusoze usuke ekhaya uzohlonipha thina ungakhange uqale ngohlonipha abazali ekhaya. Xa kuthiwa vuka wondlule awukwazi yobukela iTV ungodlulanga. Vuka wondlule, that is the responsibility oyinikwa ngabazali, i-responsibility oyawukhula nayo. Sithi nathi noba sesikunika i-homework apha because you are a responsible someone. Nalapho ufika usenze manje eza homework neza classwork kakuhle because uqale pha ekhaya. Xa kuthiwa tshayela pha vasi izitya awubulawa. Gwashumla noba umzala akakubona ugwashumlele ekitchen ube uyozivasa niyeva. Because kaloku uzawuncuma ngoku umzala athethayo
Ndiyanazi xa nifike ekitchen ufike Mamelani ke bantwana bam. Okay, mamela ke. Mna into endifunayo kuni yenzeni loo nto niyeva. Uyenze usondlula. Ezazitye bethe umama zivasa usivasa. If bekuthiwe tshayela utshayele. Noba umama ugwashula but angakuboni umzali uzenzele wena ecaleni niyeva. Angakuboni yena umzali. Niyayazi okokuba xa ithe umama vasa ezazitya utshayele mhlawumbi wondlula umzekelo uyammotivate okokuba makakwenzele more. Uthi noma bebheke highway noma beyetana uzambona ekuphathela into because kaloku uyayazi uba lo mntana ngumntana okhutheleyo man akangomntana onjika akayazi ukuthi uyamjika wena ekitchen. Wena uyamkhatha ngolahlobo. Uyabona thina apha nje singotishara thina sile noba umntana ukuthi uyageza abazali ozolwaba ukufa xa igeze bhali homework ne-assignment ephasa. It's rare noba even sikubize sizothi umntana wakho uyageza esenza lento siyifunayo sizamane simshawuta nje eqaleni umntana ogezayo abe engenzi nomsebenzi wesikolo. Nikwi-foundation ngoku sisiseko esi qala ngoku uba responsible. Awuzoqala e-high school siyevana bethuni xa unikwe ihomework ambayenza awuzoqala e-high school. Xa unikwe i-assignment zenze assignment awuzoqala e-high school siyevana. Ubomi bakho enye into endifuna uyithetha andizothetha kakhulu bazalani ngomntu umde. Uyabuplana wena mntana ubomi bakho uyabuplana wena. Mna ndikhulele kwa-6 ku-sharing house 5 years abantu abadala basemthatha kukwi-sharing houses apha. Ndandingasoze ndikwazi uyitshintsha imeko yasekhaya ye-sharing house apha until ukuthiwe ndiyafunda siyevana. Mna ndikhulele eshibhini mna. Umama wayethexani ngena indawo kuloo nto kwakuzanyelwa mna. Mna ndandihamba ndiyoshumayela ndibuye ndiyothengisa utywala kwethina. Niyayiva? And ndizawuthi nangoku ndishumayele andimsiki lawa mthina babaselayo ane kaloku ngulo nto odlayo. Ndihambela kude ndixela ithamsanqa. Imeko yakho bantwana bami izawutshintshwa nguwe. Nam ndikhule ndisokola kulo mdantsane ndizihlalela kwi-sharing house ekhaya kuthengiswa utywala abazali bezama kuhanjwa kuvaswa iwashing kule mizi ukwenzela okokuba ze ndilale ndityile. Kodwa ngoku ndiproud okokuba noko ndingutishara ngoku. Andonelanga okokuba utishara ndikwanguye nomfundisi siyevana. Imeko yakho uzayitshintsha ngokwakho wena. Imeko yakho ayizotshintshwa ngumama ayizotshintshwa ngutata. Bona bayakufundisa okokuba ze kuthi ngexesha uThixo xa ebathathile because uzawubathatha wena uzukwazi ukuma uzimele wena. Umzekelo mna wami wasweleka kudala kodwa ke zange ndikhale because imfundo bandinikile. Eyoba umzali undinike njani imfundo okusalayo ndayibamba. Nabo xa benizisa apha bafuna zenikwazi ukugqobhozela kwiingcango ezivaliweyo. And ngoku iingcango ezikhoyo ngozivulwa ngecertificate. Kwa grade 12 ngoku akasana significance ngoku akasabalulekanga kakhulu ngoku kuvela kuthiwa yeyiphi degree na yeyiphi diploma nayo. If awuqalanga ngoku soze kuchithwe imali abazali bazohlala apha bancama izinto zabo kanti bancamela nje sizomotivate nina. Ubomi bakho bukuwe abukho kumzali. Noba kuthiwa yiza nencwadi ndijonge homework uqumba suqumba kuzanyelwa wena sevana abantwana bam. 1 Plan for your future. Ziplanele wena ndizothetha nani ngoku.
siplanele wena. Secondly, into yokufunda abantwana bami ihamba ne-sacrifice, uyancama. One, into encamayo kuhle kuba nabahlobo. Sevan, it is good to have friends, but iitshomi zikhethe uqale ngoku. Baba bangakhange bakhuphe, but obawelayo naye bamakafane nabanye abantwana because nabayi-13 nto abantwana bangakhuphanga kwa grade 7 bazazifinish into yobana ba-out bodwa. So I think uba ningakwazi mhlawumbi nikwazi ufaka ii-orders so that xa kubuya le 3 yaba kubuye nee-orders ezi zintsha. Ndikhunjuzwa ngumzali esandofika apha kungoku uthi uyafuna umntana akhe abe nalo, uzayicela ongezwe kuleli. Itayi ke mzali yi-120, so athenge nge-120 rand amatayi. 10 rand kaloku yona le isecaleni, nge-120 siwathenge nge-120 nothi nge-130. Hayi khona 10 rand ifikile esikolweni khange ayike endleleni. Inkosi niloo nto. My name is Azana Mankumba. I'm doing grade 7 here at Langelisha Senior Primary School. I am here to deliver a speech for grade 7 learners. Today, as you receive our tires, it's a symbol of our growing responsibilities. As a grade 7 learner, we need to take action in everything we do so that we can be a good example from grade 5 for the grade 5 and grade 6 learners. We need to take a pride and action in our decisions so that our school can be proud of us and not do bad things, so that the previous grades can see what is right and wrong. Yes. I'm excited to see what we're going to do, and I know that we're going to do right things so we can make our teachers pride and our principal pride, so that we can be the talk of the entire Tanzania. Yes. So that they can say Langelisha has very, very, very respectful children, learners. Achieve lot of things. We have very, very, very long way to go, and you don't need to change Pasifika high school and be abantwana abadala that we can say mna nodlala mna ni grade 7 mna nodlala umntana ona 5 years ngoba egqibeleni sonke singabantwana. Akho mntu apho uzokuthi hayi mna ndimdala mna. Akho mntu uzotsho ngoba sonke singabantwana. Akho mntana odelela umzali wakhe. Akho mntana uzoxela umzali wakhe makame phi. Wonke umntana uzomamela umzali wakhe esikolweni, amamele utitshala wakhe. Xa esithi utitshala wakho enze into ethile nawe wenze into ethile, ungagolozi wena usixelele uba naye ndiba ndindoda endala nori ndingusisi omdala. Wonke umntu ofundayo ngumntana. Ngaloo magama ndithi sifunde siye phambili. uThixo unecebo ngathi. Kwathiwa uThixo kuGenesis, kwathiwa uThixo wadala amazulu nehlabathi. Xa uThixo engakwazi udala amazulu nehlabathi, ntoni enye into engakwazi uyenza apha kuthi? Ininzi into uThixo angayenza ebomini bethu. Angasiphumelelisa njengoba kutshotshwa ubomi bethu busezandleni zethu. Njengoba ubomi bethu ke busezandleni zethu, masingagcinezeli fana lapha bhathane, masingagcinezeli, masingaseli, masingatshayi ngoba thina sizibulala. Iitshomi zazi ebomini. Iitshomi zazi ebomini bakho. Ungahambi neetshomi ezithanda amakhwenkwe uthi tshomi masambe tshomi tshomi phambi zoselwa tshompela phena tshompela kuyafenqezwa. Ningayafenqeza. Lihlale
ebomini. Omnye yena ozokuthi ufuna ugqirha mna. Athi ufuna ugqirha nxa utshona ngethi ndifuna ugqirha. Athi omnye hayi mna ndifuna lawyer. Kuze ube lawyer, ube police, ube ligqirha ozobe ufuna ubazizo. You need to work hard. You need to work hard for yourself. You need to make your parents proud of you. You don't need bana ukale xa bona utitshala wakho pha primary uzimele ngedole highway. Asizuphelela highway apha. I-highway yinto esingazuphelela kuyo. Sizoyofunda emafothe kwezisikolo. Xa sigqibofunda siba yinto ebomini bethu. Akho mntu ungaziba yinto apha kwebomini. Ndithi ke kwazibhuli ke zalapha ebangilitsha. Yekani ubhulisa abanye abantu ngobani basisa i-confidence. Yekani ke nabathaka bazomhleka xa ndithi speech hlekani. Ndazazi uba ndiyafuna nobomi. Ndazazi uba ndingubani. Uyazazi? Uyazazi wena ngaloo mazwi ndithi enkosi ngeendlebe zam. Vamos, vamos.